dragi na Srba raduju, za njihova smrtna sagriješenja. Naši cari zakon pogaziše, počeše se krvnički goniti, jedan drugom vadit oči žive. Zabaciše vladu i državu, za pravilo ludosti zadraše. Nevjerni sluge postadoše i carskom se krvlju okupaše. Velikaši proklete im duše, na komate razdrobiše carstvo, srpske sile grdno satriješe. Velikaši dragi se utro, rastre sjeme posijaše grko, te s njim pleme srpsko otrovaše. Velikaši grdne kukavice postadoše roda izdajice. O prokleta kosovska večera, kud ta sreća da grdne glavare sve potrova i tragi mutri. Sam da Miloš ostane srijedi sa njegova oba pobratima, da bi Srbin danas Srbom bio. Brankoviću, pogano koljeno, tako li se služi otačarstvu, tako li se cijeni poštenje? O Miloše, ko ti ne zavidi, ti si žrtva blagorodnog čuvstva, vojinstveni djeli svemogući, duh stravični te krune razdraba. Veličanstvo viteške ti duše nadmašuje besmrtne podvige, divni spad. Kad Obilić stane na poprištu, ova mišca jednijem udarom prestol sruši, a Tartar uzdrama. Pade Miloš, čudo vitezovah, žrtvom na tron bića svjetskoga.